قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю насигьатыбыз, иншааллагь, болажакъ ичкини гьакъында. Аллагьу Таала гьарам этген ичкилени ичмек. Шу Аллагьу Таала гьарам этген ичкилерден бизге болагъан заралны гьакъындан, шу гьакъда сёйлемеге сюебиз, къардашлар. Ичкини гьакъындан озокъда насигьатлар кёп этилине, къардашлар. Нече кёп этилинсе де насигьатлар, шу аврув, ички ичмек, ички сатмакъ, муна шу аврув бизин юртубуздан таймагъан. Дохтур оьзюню алдына аврув булан гелген адамгъа леченияны бир керен этип, шу болду сагъа деп йиберип къоймай. Шо леченияны айландыртып, айландыртып эте тура, шо авруйгъан адамны аврувуна себеби къаршы болгъунча. Шо саялы бизин юртда да шу ички булангъы аврув таймагъан, кёбюсю юртлагъа урушдургъан заманда, Чиркейге урушдургъан заманда, сонг Доргели, Паравулгъа, бизин къумукъ юртлагъа урушдургъан заманда, олай бир нече юртлагъа урушдургъанда, бизин юртубузда шу ички ичмек деп айтагъан аврув гьали де бар, къардашлар. Шо саялы, иншааллагь, насигьат пайда бере бусурманлагъа. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Насигьатланы сен эсгере тур, халкъгъа эсгерте тур. Шо насигьатланы айтып эсгерте турмакъ, халкъны эсине сала турмакъ, шо бусурманлагъа пайда бередир деп айта. Иншааллагь, бусурман адамлар, шунда межитге гелеген уллуланы арасында да, жагьиллени арасында да бар шу ичкиден айрылмагъан адамлар. Иншааллагь, насигьатны бириси таммаса юрегине, бириси тамар бугъай. Насигьатдан сонг бирев къоймаса, бирев къояр бугъай шу ички булангъы аралыгъын. Шо саялы шу ичкини гьакъындан сёйлей турмакъны маслагьатлы гёребиз, къардашлар. Ички, Аллагь гьарам этген, гьакъылын бузагъан ички, къардашлар, Къуранда Аллагь гьарам этип сёйлеген зат. Къуранда язылмагъан, кююн билип ичсе ярай, дагъы гишиникин ичмеймен, оьзюмюкюн ичемен, муна шугъар ошагъан шулай лакъырлар эшитебиз биз. Шу ички ичмеге сюеген адамлар оьзлеге ёл тапма сюйген заманда. Ичкини гьарам этмей боламы? Къуранда Аллагь шу кепде айта буса, къардашлар. Тынглагъыз Аллагьны Къуран аятына. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. صدق الله العظيم. سورة المائدة. Гьей, иман салгъан бусурманлар, деп айта Къуранда Аллагь. Бизге, бусурманларбыз деп турагъан бусурман умметге багъып Аллагь айта: гьакъылын бузагъан ичкилер де, дагъы азартный оюнлар, акъча булан, акъча салып ойнайгъан оюнлар, ханчгъа къуллукъ этмакълыкъ, пал салмакълыкъ, шу дёрт де зат нажасдыр деп айта Къуранда Аллагь. Дёрт де зат нажасдыр дей. Арты булан дагъы да гючлендире туруп айта, шайтанны амалындандыр дей. Дагъы да арты булан айта: فاجتنبوه, сиз шулардан сакъланыгъыз. لعلكم تفلحون, шулардан сакълансагъыз, сиз герти талайлылардан болурсуз деп айта. Эгер де Аллагь шу дёрт де затны да эсгерип, ички, азартный оюнлар, дагъы пал салмакъ, ханчгъа къуллукъ этмек, шу дёрт де затны Аллагь эсгерип, арты булан нажас деп къойгъан эди буса, нажас затны сюймейбиз чи бириз де, фокус дегенлер ёкъ, гечип къоюгъуз, грубо айтгъан сайын. Шо да нажас, шу бизден чыгъагъан нас, шу ички де нажас. Аллагь нажас деп айтдымы, шо таманлыкъ этежек эди бизге шуну къоймагъа. Нажасдыр дей Аллагь. Арты булан дагъы да беклешдире, дагъы да гючлендирип айта. Шайтанны иши деп айта. Шайтанлар тюгюлбюз, инсанлар, шайтанны ичинде гетебиз. Ону булан да токътамай, Аллагь буйрукъ эте, къардашлар, яратгъан Есибиз: «Фажтанибугьу». Сиз шо ичкилерден, шо эсгерилген дёрт де затдан сакъланыгъыз деп айтып буюра Къуранда Аллагь. Аллагьны буйругъу, къардашлар. Гьарам болмай боламы? Есибиз Аллагь бизге буйрукъ этип, амру этип айта: «Нажас зат шо, шайтанны амалы, шону къоюгъуз», — дей. Дагъы да нечик гьарам этме тарыкъ Аллагь бизге шону? Арты булан дёртюнчю айта Аллагь: «Шону къойсагъыз, сиз гертиден де насипли боласыз», — дей. Къардашлар, гертиден де насипли болабыз ичкини къойса. Яшавда сиз чи барыгъыз да гёресиз, мен дагъыдан да кёп гёремен имам болуп. Бузулагъан ожакълар, агъылагъан къанлар, уру болсун, эришив болсун, я дюр чю. Шуну къойса, гертиден шу сагьат токътала, талайлы боласыз, дей. Артындан англата Аллагь дагъы да. Шайтанны амалы дегенден къайры англата: «إنما يريد الشيطان». Сиз, гертиден де шайтан сюедир. «أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر». Шо ички ичирип, азартный оюнланы ойнатып, сизин арагъызда шайтан душманлыкъ, дагъы ачув салмагъа сюедир деп айта. Ачув болмаймы? Ичген заманда адам ачувлу бола. Азартный оюнлар ойнайгъан заманда ачувлу болмаймы? Бириси 100 манат оьтдюре, артда 1000 оьтдюре, артда 10 000 оьтдюре, артда машинин оьтдюре, машин оьтдюрген заманда ачувлу болмаймы о адам? Шайтан арагъызгъа сизин ачув сала дей, душманлыкъ сала дей. Шайтанны зырнавуну тюбюнде бийиме оюнлар да бар деп эшитемен юртда. Бир-бир тюкенлер гече бегилип, олтуруп карта оюнлар ойнай деп айта, аракъы акъча да салып. Я Аллагь гьарам этген затгъа мунча нечик таъли тийген сизге шо? Аллагь гьарам этген, къардашлар, Къуран аят, Маидат суратда шу. Бирлер айта, муну охугъан заманда, Пайхаммарны заманында болгъан чагъыр, чагъыр гьарам, къалгъан гьали янгы чыкъгъанлары ярай деп айтма сюегенлер бар. Субгьаналлагь. Пайхаммарыбыз не дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Пайхаммар гьадисинде, оьзю имам Бухари лап токъташгъан гьадис китапда Пайхаммар алайгьиссалам айта, къардашларым: «كل مسكر خمر وكل خمر حرام، فمن شرب الخمر في الدنيا حرم الله عليه خمر الآخرة في الجنة». Гьар бир гьакъылын бузагъан зат, шогъар айта, Къуранда Аллагь эсгерген шо хамр деп айта. Хамр, арапча хамру. Шу хамру деп айта гьар бир гьакъылын бузагъан зат, къардашлар. О ичеген зат буса да, о тартагъан зат буса да, о чайнайгъан зат буса да, о ийислейген зат буса да, Аллагь башыбызгъа берген гьакъылны алышдырагъан, бузагъан гьар бир затгъа айта хамр деп айта гьадисде Пайхаммар. Гьар бир гьакъылын бузагъан зат гьарамдыр деп айта, къардашлар. Пайхаммар гьарам этди чи оьзюню авзу булан. Ким дюньяда шо ички, шо гьакъылын бузагъан затлардан айрылмай, шоланы къоллай туруп оьлюп гетсе деп айта, Аллагьу Таала ахыратда шо адамгъа женнетни шербет сувларын, Кавсар булакъ, Гьавуз булакъны сувларын, шо сувланы барын да гьарам этедир Аллагь шогъар деп. Не затны тас этесиз, ойлашып къарагъыз, шу ички саялыгъа сиз, я, женнетни сувларын, шербет сувларын тас этип къоя турасыз, чей жамаат, сиз. Тартып, ичип, гьакъылыгъызны бузуп, бир якъдан ожагъыгъызны бузуп, ата-анагъызны инжитип, уьягьлю яшларыгъызны инжитип, халкъны башын бездер этип, бар халкъгъа да арасында бир, бар халкъгъа пуршаву болагъан бир яман адам да болуп, ахыратда да сыйлы сувлардан, сыйлы шербетлерден, женнетни ниъматларындан магьрюм этесиз оьз-оьзюгюзню. Къойма заман болду шо, къардашлар. 20 йыл бола чы мен сизге шуну айтагъан, дагъы затны айтмай, къардашлар. Я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалам айта, къардашлар: «ثلاثة لا يجدون ريح الجنة». Уьч тайпа адамлар бар деп айта. Шо уьч де тайпа адамлар женнетни ийисин ийислемежек деп айта. «وإن كان ريحها يشم من مسيرة 500 عام». «وإن كان ريحها», оьзюню ийиси, шей, женнетни ийиси деп айта. Шону ийисин ийислеп боладыр бир адам 500 йыл юрюсе, нечакъы мезгилни юрюп болар, расстоянияны. Шончакъы 500 йыл ёл ювугъуна баргъынчадан окъ женнетни ийиси геле деп айта, женнетге гиргинчеге. Шону ийисин ийислемеген уьч тайпа адам бар, къардашлар. Аллагь сакъласын бу тайпалардан болуп къалмакъдан. «مدمن خمر», биринчи эсгере Пайхаммар алайгьиссалам, ичкиге даимчилик этеген адам. Къардашлар, ичкиге даимчилик этеген адам кимдир деген заманда, тафсирде шу гьадислени маънасын чечегенлер айта: юрегин ичкиден айырып, тавба этип, дагъы мен шону юрютмеймен деп къаркъарасындан айырмагъан адам, айда, йылда бир иче буса да, шо ичкиге даимчилик этеген адам, къардашлар. Ичкиден айрылмай туруп, она шону булан аралыгъы бар адам женнетни ийисин ийислемей Аллагь. Экинчиси, وعاق لوالديه, ата-анагъа къарувлу авлет, ата-ананы зарландырагъан, ата-ананы инжитеген авлет, къардаш, айтгъанын этмейген. Къайсы ата-ана сюе авлети ичгенни? Ата-ананы айтгъанын этмей, къатынны юбкасыны тюбюне де гирип айланагъан эркеклер азмы? Ата-анасын йылатагъан. Муна шу эркеклер женнетни ийисин ийислемейген эркеклер, къардашлар. والزاني إن لم يتب, уьчюнчю тайпа адам, зиначы адам. Гебинсиз эргиши де, къатынгиши де аралыгъы болгъан адам, шо ишни юрюте туруп оьлсе, шо адам да женнетни ийисин ийислемей, إن لم يتب, шо адам тавба этип, къайтып Аллагьгъа сыйынмаса, тавба этмесе. Муна уьч де тайпа адам, къардашлар, женнетни ийисин ийислемейгенлер. Шулайлардан биз де, бизин наслубуз да, авлетлерибиз де шулайлардан болуп къалмасын, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалам айта бир дагъы гьадисинде, аявлу дин къардашларым, ким ичкини къурсагъына йиберсе деп айта, бир аз затны ютгъунун этип йиберип къойса да, шо ички шону къурсагъында 40 гюн къаладыр. Шо 40 гюнню ичинде дагъы оьлюп къалса, шо адам ислам динден чыгъып оьледир. Тавба этсе чи, Аллагь тавбасын къабул этедир деп айта. 40 гюн намазы къабул болмай деген зат, она шо маънасы, къардашлар. وإن عاد كان حقا على الله. Эгер де тавба да этип, ичкини де къоюп, къайтарып шо ёлгъа къайтып къалса, Аллагьны уьстюне борч къаладыр шо адамны طينة الخبال деген ичкини ичирмеге ахыратда деп айта. قالوا يا رسول الله وما طينة الخبال؟ Асгьабалар сорады: «Гьей Аллагьны элчиси, طينة الخبال деген не ичкидир ахыратдагъы ичкилени арасында, сувланы арасында?» — дегенде, قال صديد أهل النار والدم والقيح. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: طينة الخبال деп айтагъан ички, ички ичегенлеге, дюньяда эсиртеген затланы ичегенлеге ахыратда ичиреген шо ички, жагьаннам агьлулар азапланып, къаркъарасын йылан-акъарап къавуп, къаркъарасын от биширип, къаркъарасы чирип, агъызагъан сели бола, агъызагъан шо адамны къаркъарасындан къангъа къошулгъан ирини бола. Шо къайнайгъан шо иринни ичирежек ахыратда шо адамгъа. Къардашларым, шулай затланы эшитгенде де нечик боласыз шо ичкини авзугъузгъа ювукъ этип? Я шону авзугъузгъа салгъанда ойлашмаймысыз? Сиз чи ахыратда жагьаннам агьлуланы агъылгъан насын, къанын, терин, селин, иринин ичме тюшежек чи ахыратда сизге. Я сиз чи ахыратда шербет сувланы, гьавуз булакъдан агъылагъан, ончакъы сыйлы гьавуз булакъны, ахыратны сыйлы шербетлеринден айрылып, ички ичмек себепли, ахыратдагъы жагьаннам агьлулардан агъылагъан чирик сувланы, къайнар сувланы ичмеге борч этесиз. Башгъа гьадисде айта, шо ичкини жагьаннам агьлулар ичмеге борч этежек деп айта. Шо ичкини бетине багъып ювукъ этген заманда деп айта, ону татыву, ону иссилиги, къайнарлыгъы бетине ювукъ болгъан заманда адамны бетиндеги эти ирип агъылып, бетини скелети къалып къалар деп айта, къардашлар. Шону ютгъан заманда ичиндеги бары да ичеклер юлкъунар деп айта, къардашлар. Юлкъунар, бетини эти агъылар, шо секундда къайтарып сав болажакъ шо бетде, ичеклерде. Шолай айланып, шону ичирип, она шо къыйынлыкъ булан турагъан адамлар бола, ички ичеген адамлар ахыратда, къардашлар. Къойма заман болду чу, аявлу къардашларым. Я шу Пайхаммар алайгьиссалам гьавасы булан сёйлемей чи. Пайхаммар алайгьиссалам ёкъ ерден айтмай чы. Аллагь Есибиз Къуранда негьакъ гьарам этмей чи шуну, къардашлар. Пайхаммарны Аллагь кёкге гётергенде, женнетлени де гёрсетип пайхаммаргъа, жагьаннамланы да гёрсетип, женнетдеги ниъматланы, ичеген, сув ичеген кружкаларын ели гёрсетип, жагьаннам агьлуланы да гьар бир берилеген азапларын гёрсетип, барып пайхаммар гёрюп, токъташып, гелип бизге хабарлагъан хабарлар, билдиривлер, къардашлар, шу. Пайхаммар негьакъ сёйлемей чи. Неге сизин къаркъарагъызгъа шу къыйынны гелтиресиз, къардашлар? Эргишини намусу болмаймы? Эргишини ягьы болмаймы? Бу якъгъа сала агьлюсюн, авлетин, анасын, атасын, шоланы барын да юрегин буза, шу бир гьаракъы шишени артындан тюше. Шондан не эргиши бола? Шолагъа рази болуп писип турсакъ, къардашлар, бизге де бар шондан такъсыр. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан гьадиси бар. Асбагьани гелтирген имам рагьимагьуллагь бу гьадисни. لا تزال لا إله إلا الله تنفع من قالها وترد عنهم العذاب والنقمة ما لم يستحقوا بحقها», — деп айта. Бусурманлар «Ла илагьа иллаллагь» деп Аллагьны бирлигине токъташдырагъан шу калима, «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калима бусурманлагъа пайда берип токътамас. Бусурманлагъа пайда берип турар. Ва бусурманлагъа гелеген азапны гери урадыр «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калима. Аллагьны ачувун басдыртадыр «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калима. Шо халкъ шо калиманы къадирин билмей, шону енгил гёреген болмай туруп деп айта. Шо калиманы, бир Аллагьдан къайры къуллукъ этмеге тийишли ёкъ деп айтагъан калиманы, шону енгил гёреген болгъан заманда, шону къадирин билмейген болгъанда халкъ, шо заман Аллагьны азабы шолагъа гележек деп айта. Асгьабалар сорай: «О калиманы, ла илагьа иллаллагьны енгил гёрмек не затдан бола?» — деп айтып сорагъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «يظهر عمل المعاصي فلا ينكر ولا يغير». Шо ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы гьюрметин сакъламагъан бола. Эгер де халкъ арада, бусурманлар турагъан ерде асиликлер ачыкъдан юрюлмеге башласа деп айта. Шо ачыкъдан юрюлеген асиликлеге гьакъ булан буюруп, шо гьарам экенин айтып, шону айландырып, яхшылыкъгъа багъып, шоланы токътатмагъа къарамаса, шо ла илагьа иллаллагь деп айтагъан халкъ, шо ла илагьа иллаллагь деп айтагъан халкъ, шо оьзлер айтагъан калиманы енгил гёрген вакъти шо вакъти боладыр деп айта. Айтамысыз, къардашлар? Айтамысыз, тюкенге гирген заманда: «Неге шо аракъыны сатасан? Сатма шону», — деп айтамысыз? Уланыгъыз ички булан гелген заманда тогъанакъ булан елке тамурuna урамысыз? Я уланлардан оьтюп, къызларыгъыз да ичеген болуп тура чы, къардашлар. Къардашлар, Аллагьу Таала къоюп тура бу сагьат бизин. Бу сагьатгъы бизин заманны сыфатлап, Пайхаммарыбыз асгьабалагъа хабарлайгъан заманда, асгьабалар ажайып бола болгъан, шолай болуп боламы деп айтып. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси, къардашлар. Пайхаммарыбыз айта: «كيف بكم إذا لم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر». Сизин ишигиз нечик болур деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Сиз гьарамны гёрген заманда, шону гери урмайгъан болгъан заманда, гьакъ булан, герти булан буюрмайгъан болгъан заман сизин ишигиз нечик болур экен деп айтып сорай асгьабалар. Асгьабалар ажайыплыкъ эте. «أو كائن ذلك يا رسول الله؟» Шолай вакътилер гелерми дагъы, гьей Аллагьны элчиси, деп айта. Бусурман адам гьарам затны гёрген заманда, шону токътатмайгъан, гьакъ булан буюрмайгъан, гьарамдан гери урмайгъан, шолай вакъти гелерми дагъы бизин умметге, я Расулаллагь, деп ажайыплыкъ этип асгьабалар сорай Пайхаммаргъа. قال: وأشد منه سيكون. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Шондан да гючлю затлар, шондан да уллу затлар да болажакъ умметимде», — деп. Ажайыплыкъ эте асгьабалар. «وما أشد منه يا رسول الله؟» Гьей Аллагьны элчиси, шондан да гючлю не болуп бола? Бусурманман деп оьзюн санай, гёре гьарам затны, шо гьарам затны гери урмай, бусурманланы арасында деп сорай асгьабалар. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «كيف بكم إذا أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف؟» Нечик болур умметимни гьалы, умметимдегилер гьарам зат булан буюрагъан болгъан заманда, гьалалдан гери урагъан болгъан заманда нечик болур мени умметимдегилер деп айта. Эргишимсан ич, тарт деп айтагъан болгъан заманда нечик болур мени умметимдегилер деп айта. Гери урагъанны уьстевюне дагъы да буюра буса авлетлерине, эргиши болма тарыкъсан деп, шинчеги яшны къолуна папирос тутуп тура буса, ата да, бала да бирче олтуруп иче буса, племянниги гелип дядясы булан бирче олтуруп иче буса, шо дядясы да шону булан буюра буса, шо гьарам булан, шолай нечик болур шо вакъти сизин гьалигиз деп айта Пайхаммар алайгьиссалам талчыгъы. Асгьабалар инанмай, инанып болмай, инана, инанып болмай. «أو كائن ذلك يا رسول الله؟» Я шолай гюнлер де туважакъмы бизин умметге деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «وأشد منه سيكون». Ондан да гючлю гюнлер гележек мени умметимдегилеге деп айта. Асгьабалар ажайыплыкъ эте: «وما أشد منه يا رسول الله؟» Гьарам булан буюруп, гьакъдан гери урагъандан да уллу не зат болуп бола дагъы да деп айта. Не зат болажакъ шо вакъти дагъы да артыкъ деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «كيف بكم إذا أصبح المعروف منكرا والمنكر معروفا. Сизин гьалигиз нечик болур, гьей умматымдагъылар, гьей бизин вакътидегилер? Гьарам затны сиз арив гёреген болгъан заманда, гьалал затны эрши гёреген болгъан заманда сизин гьалигиз нечик болур деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Асгьабалар о заман йылады деп айта, бугюнгю бизин гьалибизге къарап, къардашлар. Шолай тюгюлмю? Ички салмай той этсе, не айтасыз сиз? Къатынларыгъызны йибересиз, эргишилер бармай, шолайгъа сан этмей. Башына явлукъ байласа, тутгъу байласа, не айтасыз? Вагьаби болгъан деп айтасыз сиз. Сиз сюесиз чачал къулай болуп айлангъанны къызларыгъыз. Сиз сюесиз той эте деп айтып, эргиши де, къатынгиши де деге тыймай деп айтып, къызыгъыз да, уланыгъыз да къурсакъларын да къаплап, бир-бирине вальс бийигенни сюесиз сиз. Шо гюн гелмедими бизге, къардашлар? Шогъар пысып токътамагъанбызмы? Я мен айтма борчлуманмы янгыз шону? Ёкъму юртда уллулар? Ёкъму юртда депутатлар? Ёкъму вакиллер? Неге токътатмай шо сатылагъан гьаракъыланы? Сардап турайым мен мунда гелип чыгъып сизин алдыгъызда. Къардашлар, шу иш барыбызгъа да борч. Гьакъ булан буюрмакъ, гьарамдан гери урмакъ. Бусурман деп санаймысакъ оьзюбюзню, гьарибизге борч, къардашлар. Гьарамны гёрдюм, къырыйына оьтюп гетемисек, бизин динибиз ёкъ, къардашлар. Я намаз да къылып, зувгьан да тартып, исси тёшекде ятып тургъан булан боламыса, асгьабалар Дербентге гелип, къыркъысы оьлюп гёмюлежекми эди, къардашлар? Асгьабаланы санаву ёкъ. Ахырынчы Пайхаммар гьажы къылагъан заманда 124 мингден де къолай асгьаба болгъан гьажы къылагъан. Шоланы 10 минги гёмюлген оьзюню ватанында, Мадинада, къардашлар. Къалгъан бары да машрикъ, магърибни арасында тёшекден айрылгъан, къатындан айрылгъан, ашны, шорпаны артында чапмагъан. Шолар барысы да, къардашлар, динни яябыз деп жанын берген. Я биз алдыбыздагъы авзубузну сёйлетип болмайбыз чы, къардашлар. Гьали къазаватны заманы тюгюл. Оьлтюреген заман, я шу авзубузну тербетеген заман чы, свобода слова деп къычыра бар да ерде. Я сёйлегиз, айтыгъыз, авзугъузгъа урмай чы. Я бар чы шу тюкенлени токътатагъан къайдалар. Ёкъму, муна участковой бармы шунда? Участковойну борчун юрютемсе, шо аз болмажакъмы эди? Участковой барып тергейми шоланы лицензияларын? Гьукумат закон салгъангъа гёре, 8-ден сонг ахшам гьаракъы сатма къоймаймыса участковой? Депутатлар закон чыгъарып, бизин юртда къыйышмай шу зат деп айтып, депутатлар оьзюню ягъындан кёмек этеди буса, общественный совет деп айтып олтургъан, олар оьзюню ягъындан кёмек этеди буса, шуну токътатып болмаймы эдик, къардашлар? Валлагь, болажакъ эдик, инбашларыбызны къысып, пысып, къоркъуп, къатынгишилер олтургъанбыз ожакъларыбызда сёйлемей, къардашлар. Имам мунда къычыра, ахырасы гьакъны айта, чыгъып ону яшавгъа чыгъарайыкъ дегенлер ёкъ, къардашлар. Жагьил яшлар, о 20, 22, 15 йыл болгъан яшлар жыйылып гелди мадрасагъа. Шо тюкенлени биз шишаларын сындырабыз, пата-пургъун чыгъарабыз деп айтып. Я авлетлеригизге шо намусну неге саласыз, уллулар, сиз? Шону этме тарыкъмы дагъы гьалиги дюньяда? Шону барып шишасын сындыргъан гьакъысы таямы? Шо сизин яшыгъызны юмарлап алып барып туснакъгъа салажакъ, шо гьаракъыны сатып туражакъ дальше. Я, барча адамча ёллар бар кёп шуну алдын алмагъа. Сёйлесе, авзубузгъа урмай чы. Сизин уланларыгъыз шуну сатагъан гьаракъыны. Къырдан гелип сатмай шу юртдагъы халкъ. Шунда олтургъан яда уланы, яда узукъарысы, яда племянниги, яда бирев шу сатагъан. Неге айтмайсыз, къардашларым? Мени тилевюм, юртдагъы участковыйгъа да оьзюню борчун юрютсюн, лицензияланы тергесин. Лицензия гьар тюрлю законну мен де аз-маз буса да къарагъанман, къардашлар. Гьар тюрлю ичкиге отдельный шо ичкини заводундан гелген лицензия болма тарыкъ. Бириники де ёкъ. Шампанскийге отдельный лицензия, башгъасына отдельный, гьар атына тутулуп лицензиялагъа эсгерилме тарыкъ. Шу тюкенде русская водка дейми, не зат дей, гьарисини атын тутуп, шулар сатылма ихтияры бар деп, шолай лицензиялар бола. Шоланы тергеп, шолагъа штрафлар салып, закон гёрсетеген кюйде юрютсе, инбашларын къысмай участковый. Шону алдын алмагъа шо да кёмекчи. Депутатлар, сельсовет башына тюшюп, шо проблема, ички булангъы проблема мени проблемам тюгюл, къардашлар, янгыз. Жамаатны проблемасы, жамаатны гьар бир боюна алып ишлейген депутаты болсун, сельсовети болсун, имамы болсун, башгъа общественный совет болсун, бар халкъ бирлешсе, къардашлар, шону тазалап болабыз юртдан шу чирикликни, къардашлар. Жагьиллеге де къоюп, жагьиллер бир зат этсе, артда чабып айланажакъбыз милициялагъа, незаконный зат, незаконный зат этме тарыкъ тюгюл. Адамча этмеге тарыкъ этеген ишни, къардашлар. Я барыбыз да шуну тюбюне гирейик. Нече йыл бола биз чокъ муну чыгъарып, къарарны басып, бары да тюкенлеге етишдиргенбиз. Шу ички иче туруп сизин оьлюгюз болса, шону зикрусуна гелмежекбиз, оьзюн гёмербиз, гёммей къурутуп болуп къоюп болмай. Мавлетине гелмежекбиз деп. Бизин якъдан, межитни ягъындан биз болагъан оьзюбюзню къарарыбызны чыгъарып, оьзюбюзню гьукмубузну юрютюп турабыз. Къалгъанлар оланы аркъасын сыйпай бары. Я гьарам затны этеген адам, шу гьадисге гёре, гьарамгъа гьарам, акъгъа акъ, къарагъа къара деп айтагъан эркеклер болай, ярай буса, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин авлалмагъа, къардашлар. Сонг сизге, барыгъызгъа да, къардашлар, гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери урулуп, шу ички болуп, анаша болуп, шогъар ошагъан къыдырагъанлар болуп, юртубузгъа Аллагьны ачуву тюшюп къалмагъа болагъан, шолар себепли биз де, бизин авлетлерибизге де зарал гелип къалма болагъан шулай уллу гюнагьланы алдында токътап, шоланы токътатагъан герти муъминлерден болмагъа Аллагь бизге тавфикъ берсин, къардашлар. Асгьабалар шулай къыйынлы заман динни тутгъанлагъа ажайыплыкъ этип, Пайхаммар алайгьиссалам гьадислерин эсгерилди кёп. 100 шагьитге берилеген даража берилеген шолай муъминлер болуп болабыз бугюн биз. Биз болабыз болуп дагъы да шо асгьабалар ажайыплыкъ этеген кюйде гьарамны арив гёрюп, гьалалны эрши гёрегенлени ягъында болуп къалмакъдан Аллагь сакъласын, къардаш. Шолайлар бар гьалиги заманда. Шолай болма ярамай бусурман уммат, къардашларым. Аллагь бир уллу азап алып гелип, бир уллу балагь салса уьстюбюзге, дуа этген булан къайтмай чы балагь, гьукму чечилген сонг. Къачан биз гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери урмайгъан болсакъ, шо заман бизин къолларыбыз гётерилип этген дуаны да кёкню де арасында перде токътай, къардашлар. Къабул этилинмей дуалар. Шулай къыйынлыкъны оьз-оьзюбюзге гелтирмейик, ярай буса, тилеймен сизге. Жумадан сонг межитни вакиллери, межитлени, авул межитлени болуп моллалары, шулар токътагъыз. Бир дагъы тилеймен, сельсоветден башлап, депутатлардан башлап, общественный советден башлап, милиция якъдан башлап, бизин общий халкъыбызны гележеги саялы шу мен айтагъан зат, шу ичкилени токътатайыкъ юртну ичинде, къардашлар. Ярамас шу кепде къоюп къоймагъа. Милициягъа да къыйын, ичип биревню уруп оьлтюрсе, шону артындан чабып айланма тарыкъ. Башгъалагъа да къыйын, ожагъы бузула, орну бузула, уру бола, ички бола, зина бола. Шу ичкилени токътатмакъ барыбызны да интересибизде, къардашлар. Шу оьзюбюзню жамаатыбызны, оьзюбюз гьайыбызны этейик, гелип ондан Путин яда буса башгъа закон салып этме тарыкъ тюгюл чю. Биз оьзюбюз юрютейик оьзюбюзню законубузну, Аллагь гёрсетген. Гьукумат законгъа да къаршы чыкъмай.